Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең» Хакасия программа. Аны апарча Наталья Табакова. Республикада аймах предметтерҷе олимпиада ирт парды. Ӱгренҷілер ідӧк пос тілінҷе паза литературазынҷа пілістерін сыныхтааннар. Аның салтарынаң ӱлесче Ӱгредіг министерствозының тоғынҷызы Анна Антоновна Танбаева. Изеннер, Анна Антоновна. Изеннер, Наталья Михайловна. Кӧрік айының 3 кӱнінде хакас тілінҷе регион олимпиадазы ирт парды. Аның салтары хайдағдыр, хайдағы школалар ӱгренҷілері пос тілін чахсы пілчелер? Чоохтирға кирек, пістің 53 пала араласхан, 13 школадаң, паза, так, Алтай, ой, Алтай нимес, Асхыс, Пии, Таштып, Ағбан пилтірі, Шыра аймағынаң, паза Ағбан городтаң, паза хазна пістің школазы, национальная гимназия. Чоохтирға кирек, піс олимпиада региональный этап ирткен, чоохтирға кирек. Тӱгінҷі этап. Аны иртер алнында пістің чарадығ сыхча, хайдағ палаларны нинҷе муниципальный этапта ирткен баллар хоостыра. Прай даа пала кір полбинча. Пістің пӱӱл полған 55 балл алған палалар муниципальный этапта, оларны тӱгінҷі этапта аралазарға оларға чарир полған. Аннаңар піс тӱгінҷі этапха 55 балл артыхтаң алған олғаннар килгеннер тӱгінҷі этапта аралазарға. Пілістерін уғаа чахсы пістің чылдаң уже ікінҷі чылы, кӧп чыллар даже тирге кирек, национальный гимназияның олғаннары, ну, анда пілдістіг, что национальный гимназиялар пістерге килчелер прай республиканың олғаннары. Андар пістің таллап алчалар олғаннарны, и чоохтирға кирек, и дипломнарын кӧрчелер, олимпиадаларда хайди араласханнарын, паза Асхыс лицей-интернат. Андар ідӧк килчелер Асхыс аймағының, Пии аймағының олғаннар ӱгренерге. Вот пу ікі пістің школаға турысчаң школалар, хайди чоохтирға, сынапта марығлазарға сидік халғанҷы тустарда. Ам ідӧк орыннарда ідӧк ӱлезіп алдылар ол школалар, но олардың аразында пістің кӱстіг школаны адирға сағынчам Чоғархы Асхыстағы школа. Анда пістің пар анда хыйға хызыҷах Чанкова Алина. Ол пістің чылдың тоғыс класстаң сығара араласча, пірдее пілістерін тӧбін тӱзірбин, ам пӱӱл пазохлап чиңісчі пол парды, ниме, 11 класста. И призёрлар аразына тоже хакас литературазында кір парған. Махтирға сағынчам национальный гимназияның ӱгренҷілерін, хакас тілінің 10 класстағы ӱгренҷі Мамышев Сабётір 80 баллдаң 80 балл алған. И паза Баргаякова Има 80 баллдаң 80 балл хакас литературазында алғаннар олар иди. А 100 балл алған хакас тілінің пала іле сыхпаан. Но 90-ға читкеннер, но 100 баллға читпееннер. А вот хакас литературазында ікі пала иди национальный гимназияның 80 баллдаң 80 балл алғаннар. Анзы уғаа чахсы, алғыс тимнепчеткен ӱгретчілерге, хайзылары андағ піліс пирчелер пӧзік синде. Ниме чоохтирға сағынчам национальный гимназияның олғаннарынаңар. Сынап та прай рейтингті кӧргенде, олардың пілістері тӧбін нимес. Уғаа махтағлығ, олардың чиит ӱгретчілер кӧп килді. Кем де тӧртінҷі чылы, кӧбізі тӧртінҷі чылы тоғынча, ікінҷі чылы тоғынчалар. Иди кӱстенчеткеннері уғаа ӧріністіг. Мин сағынчам, анаң андар иди тоғынзалар, гимназияның палалары тӧбін пілістерін кӧзітпес. Пӱӱл пістің, чоохтирға кирек, Хызыл Харасуғ араласпаан. Олардың тоғыс класста ӱгренҷілер чоғыл. Аннаңар мин сағынчам, олар араласхан полза, пірее чирге сыынып кірібізерҷіктер. Алай чиңісчі, алай ниме, олардың чылдаң полча. Пілістерін чахсы кӧзіттілер Улуғ Арбаттағы ол ӱгренҷілер, призёр пол парған. Пілістерін чахсы кӧзіткеннер Ағбан городтаң, пістің чам хакас тілінің ікі тоғыс класс парча. Пірсілері уйан пілчеткен тілні, а пірсілері чахсы пілчеткен, ну, чоохтирға, ӧӧн программадаң парчатхан. И Ағбан городтаң пастағы школаның ӱгренҷізі пастағы орын алып алған ол тоғыс класс аразында. Уғаа чахсы чидіг, мин сағынчам, пастағы школада иди ӱгренминчелер предмет оңдайынҷа, но ӱгретчі Баргаякова Ирина Николаевна иди тимнеп салғаны уғаа чахсы. И кӧргем, 100 баллдаң 85 балл алып алған. Ол уғаа чахсы кӧзідіг. Амға читіре пастағы школа олимпиадада мындағ чахсы піліс кӧзітпеен полған. Ну, мин халғанҷы чылларда пірдее испеем. 22, 24 школа киҷе араласханнар. Но пастағы школа иди чидіге читкені уғаа чапсыстығ и, сағынчам, ӱгретчінің тоғызы. Мин Хызыл Харасуғдағыларнаңар сурарға иткем, сағынчам, ноға-да сірер оларны адабинчазар, мының алнында пу сыйыхтығ орын алғаннарны алза, прай даа, ниме, прайзы даа Хызыл Харасуғ аалдаң полҷаң. Я, Хызыл Харасуғ аалдаң, а ол Хызыл Харасуғдағы ӧӧн школа. Анаң олар 10 класс, тоғыс класс соонаң парчалар гимназиязар, алай Асхыс лицейінзер. Анаң анда килзе тоже чахсы, ниме, чидіглерге читчелер, кӧзітчелер. Ам анда пӱӱл тоғыс класста ӱгренчеткен олған чоғыл. Аннаңар мин сағынчам, паза чылдаң піс оларны истербіс. Амды че пу пастағы, ӱзінҷі орынға турысхан олғаннарны ниме сахтапча, хайди сыйыхтирға піс оларны тимненчебіс? Ну, піс пістің пӧліктің, ниме, начальнигінең чоохтасхабыс, Ольга Васильевнанаң, хайди пӱӱнгі кӱнде олимпиада тоос парза, уже ікінҷі чылы оларны алғыстап, піди торжественный мындағ мероприятие иртірбин парибыс. Ам чоохтастыбыс, может быть, хайди-да пістің республиканың пазының хада, хайди-да аны хығырып, алай анда оларны честирге, ниме, сыйыхтар ит, дипломнар пирерге. Вот андағ планда пар, но аны ирте чоохтирға, но піс аны тутчабыс сағыста. Піди че тиксі алза, ниме, пу хакас тілі паза литературазының олимпиадазында нинҷе пала араласхан? Мында кічіг класстардаң пасти ол тоғыс апарылча нооза? Я, сынап та піс 18 чылда хосхабыс тӧрт класстарда. Пілерге киректір, олғаннар тӧрт класста, что пар андағ олимпиада, и ӧӧн принцип ол олимпиаданың кӧп пала араласхан школьный этапта, школьный чардығында. Аннаңар тӧрт класстағыларны иди кӧніктіріп, кӧктіріп, иди ниме араластырғабыс. Тігі чылдағызын кӧрзе, пістің анда 1600 азыра пала полған араласхан, ниме, тӧрт класстағылар. Ам пӱӱл 2020-ҷе пала араласты. Аннаңар мин сағынчам, ол уғаа чахсы школаларда иди палаларны кӧктіріп, олимпиадаға ниме итсе. Мин тіпчем, олимпиадада араласхан пала, но пӧзік тее піліс кӧзітпезе, вот ол олимпиада хоостыра ол хакас тіліне ӱгренерге хынызын, может, азыл парыбызар, хайди тіпчелер, ниме, мотивациязы пол килер. Аннаңар пірдее паланы чарарға чарабас. Син пілчезің, син пілбинчезің, син аралас ползаң, син аралас полбассаң, анда піліс кӧзітпессің. Ӱгретчіге иди тоғынарға чарабас. Пӱӱн прай палаларға пирерге кирек оңдай, пусть аралассыннар, хоть 2 балл албазын, 3 балл, ол паза чылға ещё кӱстенерге килерге. Андағ пӧгіннең піс аны ол школа, ниме, чардығын иртірчебіс. Анда араласчалар пастағы класс, тӧрт класстаң сығара 11 классха теере. Анаң иртче пістің муниципальный чардых. Анда читі класстаң 11 классха теере парча олғаннар. И вот муниципальный чардыхта анда читі, сигіс класстағыларды кӧрчелер уже, хайдағ палаларды уже тимнирге андар тоғыс, 10, 11 класста региональный, ниме, тӱгенҷі чардыхха. И піс анда мында уже піс баллар идіпчебіс. Аннаңар ол балларда ирт полбаан палалар анда пістің халғанҷы чардыхта аралас полбинчалар. Олимпиаданың че сыныхтағы тоғыстары, ниме, алыс полчалар ба, алай ідӧк ле халчалар ба? Пістің олимпиаданың тоғыстары ол чылдаң алыстырылча. Тіл ойын пілчеткен олғаннарға алынҷа заданиелер тимненче, тоғыстар. Тіл тирең пілчеткен олғаннарға тоже, ниме, андағох тирең заданиелер. А чоохтирға кирек прай программа хоостыра. Хайди программада киріл парған, олар ниме пілерге киректір, ол программа хоостыра. Анда кӧмес ле, ниме, заданиелерні алыстырыпчалар, ну, предметно-методическая комиссия. Оларның кӧп чыллар пістің хакас тілінің устап пари Лариса Ильинична Чебодаева, аны прайзы таныпчазар. И пӱӱл пістің хакас литературазының анда кем, Боргоякова Мария Петровна заданиелерге идерге, ол пістің тоже кӱстіг методист. А жюриге пастағызына пістің чарғыҷыларның хакас литературазының кірді Челтыгмашева Лариса Викторовна, ол пол парды, ол чарғыҷыларның устап пастап парған. Аннаңар мин сағынчам, чииттер килчелер кӧместең, но олимпиада идӧк парча, чоохтирға кирек. Ну, піди олимпиаданың тиксі салтарын итсе, ӧріністіг танығлар пар, я? Ӧріністіг танығлар пар, сынап та. Піди кӧрзең, что Ағбан пилтіріндегі пу Чарков школазы килген, анда чиит ӱгретчі, кем анда, Тюдешев Василий Андреевич тоғынча. Ол пастағы ла чылы, но пӱӱл піс уже нинҷе хадар полбаабыс оларның аралазарын, но пӱӱл ағылдылар. Мин сағынчам, ағаа тоже хайдағ-да уже ниме пар, араласхан, ам пӱӱн кӧрібізер постарының салтарларын, но тоғынҷаң тоғыс пар, анаң андар тоғыс апарар, ӱгретчіге тоже ол кирек же, хайда аралассаң, анаң андар ещё аралазарың килче. Почему піс андағ салтарлар кӧзіт полбинчабыс? Шыра аймағынаң килчелер, пістің чылдаң 9, 10, 11 класстарда араласчалар. И хакас литературазында, паза хакас тілінде. Анда Ефремкинская школада пістің кӧп чыллар тоғынған Мария Спирина Нина Павловна. Ол ағылча олғаннарны, паза Спиринская школадаң. Тігі чыл Топановская школа полған. Аннаңар мин сағынчам, піди араласчатханнар уғаа чахсы нимелердең. Но пӱӱн Алтай аймағы аралас полбады. Олар палалар ал полбааннар муниципальный чардыхта. Сағамғы туста республикада тӧреен тілге, тілнің кӱніне чарыдылған чӧрім иртче, республикадағы школаларда азых уроктар апарылча. Ниме ол пирче? Пӱӱнгі кӱнде пістің сынап та, вообще пу планда ӱгредіг министерствозының, вообще ӱгредіг системазында хакас тіліне, литератураға, ниме, ӱгредерінде качествозын кӧдірерге. Пӱӱнгі чоохтирға кирек, олғаннарның саны ӱгренчеткені піди уже читкіҷе тирге кирек, 81 процент хакас палалары ӱгренчелер аймах пасха формадаң, но 78 проценті уже предмет, хакас тілін предмет оңдайынҷа ӱгренчелер. Анзы уғаа ӧріністіг, школаларда уже пілчелер, хайдағ учебный планах, нинҷе час пирерге, хайдағ учебниктердең парчалар, хайдағ учебный пособиелердең. Анзы ӧріністіг. Ам пӱӱнгі кӱнде піске палаларды чоохтазарға ӱгредерге. Вот, ӧӧн пӧгіні. Пір-ікі сӧстең не алыспасха, а оларның тіллерін алғыдарға, качествозын кӧдірерге, вот андағ пӧгін турғысчабыс. Аннаңар пӱӱн пістің планға кір парған андағ акция, азых уроктар, пір ай иртче ол, 22 февральдаң 22 мартха. Амды хайда асхынах школалар, анда уже акция ирт парды. Анда график, олар постары прайзы пиргеннер, хаҷан хайдағ ӱгретчілер. Уғаа кӧп ӱгретчі араласча, пастағы ла класстаң пасти улуғ класстарға теере, анзы уғаа ӧріністіг. Пісті хығырчалар, мин позым кичее полғам национальный гимназияда, чиит ӱгретчілерде, Лариса Ильинична полған, постарының, хайди чоохтирға, тоғыстарын тоже кӧрчелер анда, оларның выпускниктері. Чӧпсінгебіс, ниме, ӱгретчілер чахсы уроктар пирчелер. Лариса Ильинична улуғ паалағ пирген, что уғаа кӧп урокта ниме итілче. Ағбан городсар пістің ӱгредігні тилітчең институттың тоғынҷылары чӧрчелер. Гимназияда кичее полғаннар. Аннаңар мин сағынчам, андағ азых уроктар полза, ӱгретчілер и палаларға тоже чахсы, іҷе-пабалар килерге, постарының коллегалары уроктарға килзіннер. Алтай аймағында кичее Аршандағы школазар парған пістің, кем, Доброва Наталья Васильевна, кемнің, ой, ниме, районның чӧбінің орынҷызы, пастығының орынҷызы. Вот ол чӧр пар килген Аршандағы азых урокка, аннаңар мин сағынчам, андағ хайығ салчатханы и ӱгретчілерге чахсы, и палаларға аалҷылар килчеткені. Вот андағ азых уроктар иртчелер. Піс аның, сағынчам, салтарын 22 март соонаң иртірербіс, хайди ирт парған. А паза пістің андағ чӧрім пар, пӱӱл планда, иртірчебіс мониторинг, хайди пӱӱн ӱгретчелер школаларда. Пістің андағ график пар, андар піс чӧрчебіс школаларзар. Піс пол килдібіс Алтай аймағында Аршан школазында, пол килдібіс Ағбан пилтірінде Чарков школазында, Таштып аймағында полғабыс, Пии аймағында, ам ещё Таштып пу чыл тооза чӧрербіс школаларда уроктарны одырарға. Піди ле сыныхтағ нимес ол. Ӱгредіг тилітчең институттың тоғынҷылары ходох. Піс кӧрербіс оларға полызығ методика саринаң, хайди ӱгренерге, ӱгредерге олғаннарны, чоохтандырарға табырах, коммуникативный технологияларны хайди тузаланарға, анаң андар андағ полызығ парар. Идӧк. Но пу сыныхтағлар ідӧк читпес сариларын кӧрерге паза чахсы сариларын таныхтир оңдай пирче, я? Оңдай пирче. Піди мында, Ағбанда ла одырзаң, кажется, тоғыс парчатханға тӧӧй, істінең кӧрзең, пірее чирлерде тоже пар, ниме, хайдағ-да читпестер. Пӱӱнгі кӱнде вот ол чоохтазар саринаң алза че, хайдағ иң улуғ читпестер, ниме, сизінчезер, вот хайди ӱгредіп аларға оларны чоохтазарға? Пӱӱнгі кӱнде пістің, ам, кӧріңер, я, чиит іҷе-пабалар. Хайзылары, вот, пу 30 чыл аразына хакас тілінең ибде чоохтаспааннар, олар пос тілін пілбинчелер. Ам оларның пӱӱн хайдағ ізеніс пар ӱгредіге ле. А паза кізі оларны ӱгрет полбас. Ибде олар ӱгрет полбастар. Аннаңар олар ам Ағбанда кӧрчебіс, школалар тілепчелер, хайдағ хакас тілі пар. Постарының палаларын ӱгредерге сағынчалар, потому что олар постары пілбинчелер хакас тілін, оларға ізеніс пар. Если піс пӱӱнгі кӱнде піди палаларны чоохтандырарға ӱгрет полбазабыс, кӧместең даже піди чоох алызарға, іҷе-пабаларның кӧңнілері тӱс парар, что ӱгредігде андағ тоғыс апарылбинча, олар ӱгрет полбинчалар, и анаң андар, мин сағынчам, как бы саны тӧбін тӱс сыхпаан. Аннаңар мин піди кӧр сағынчабыс пу тоғысты апарарға, чтобы ӱгретчілер, пістің же анда пар чииттер. Чииттер ам пу интерактивный технологияларны уғаа табырах тузаланчалар, уғаа хынығ уроктар иртчелер. Пар пістің улуғ стажтығ ӱгретчілер. Хайзылары ещё иргі оңдайнаң тоғынчалар. Оларға аар хайдағ-да технологияларны ниме-де кирерге. Аннаңар мин сағынчам, ну, полған на ӱгретчінің позының методиказы пар. Хайди ӱгредіп аларға табырах. А пу коммуникативный технологияларны, пу не чоохтазарға палаларны ӱгредерге, мин сағынчам, ӱгретчінің ол, хайди, ниме, узы. А школаларда пӱӱнгі кӱнде олар пирерге киректер условиялар. Хайди ӱгренерге, урок соонда хоза ӱгредіг программазы киріп, олғаннарны театральный кружоктар итіп, анаң андар чоохтандырарға, анзы улуғ тоғыс, кӧргенде школаларда, анзы администрацияға хайығ саларға кирек. Хайдағ ещё условиялар идерге кирек пӱӱнгі кӱнде пу олғаннарны чоохтандырарға. Сірер ам на таныхтазар, ниме, тіл пілбинчеткен тӧл ӧс парыбысхан, амды олар постың палаларын ӱгрет полбинчалар. Хакас гимназиязында ӧнетін пар, ниме, позырахтағы школа, ол андағ іҷе-пабаларнаң тоғынча. Пасха хан чирінде, ниме, кізі ағаа-ууҷаларын че, ниме, тузаланчалар палаларны тілге ӱгредіп алар ӱчӱн. Пістің ӱгредіг министерствозы че ол саринаң хайдағ хоза оңдайлар кӧргілепче? Но пістің анда кӧрзең, пӱӱнгі кӱнде школалар постары андағ нимелер тӧстепчелер. Национальный гимназияда пар позырахтағы школа, я, Кӱн чахайағы, кем, лесоперевалочная школа, ікінҷі номер. Анда «Ынархас» тіпчелер, ууҷаларның клубы. Олар прай ол ууҷаларны кип-азах кизіртіп, анаң олған садын сағысчалар, анаң олғаннарны анда хада ойнап, ӱгретіп, иди ӱгрет парчалар олған садында паза школада. Аннаңар полған на школаның позының оңдайлар пар. Может, центр идіп аларға, алай хайдағ-да ниме. Піс оларға же чоохтабыс, сірер піди идіңер, піди идіңер. Ну, чӧптер парча, но школа иди постары ӱгретчелер, хайди, тыс пілбес ӱгретчілер андағ пар. Хайзылары постары школада, име, уроктар апарчалар. Идӧк, хайди, халых пірігістерін паза ууҷаларның ресурстарынаң тузаланып, олар аны палаларны ӱгрет парчалар. Уғаа чахсы оңдай. Паза алыптығ нымах чылын азыпча, ӱгредіг министерствозының чахинаң республикадағы школаларда пір туста, ниме, уроктар апарылған, я, аның ӧӧн пӧгіні хайдағдыр, пу олған-узахты алыптығ нымахха тартарға, я, пілзіннер, ӱгрензіннер тіп. Анда пістің хакас ла школалары полбаан, анда прай орыс школалары араласхан, паза средний профессиональный, ортымах профессиональный ӱгредігнің студенттері. Чоохтирға кирек, пістің пӧгін полған сынап та пілзіннер, нимедір ол хакас, ниме, алыптығ нымахтары. Аннаңар прай орыс тілінең пірее чирде апарылған, хакас тілінең. Піс анда рекомендациялар пиргебіс, нименең тузаланарға, ниме, ютубтаң анда ссылкалар тап, прай пілін пиргебіс. Піске ХакНИИЯЛИ тимнеп пирген, нимедір ол хакас, ниме, героический, ниме, алыптығ нымах ол. Хакастарның алыптығ нымағы. Олар прай тимнеп пиргеннер, прай школаларға, чтобы тілебееннер анда ол тус же. Прай хайдағ ниме, пістің хайҷылар пар. Оларны прай тимнеп пиргеннер. Аннаңар мин сағынчам, оларның только хайди постарының кӱстенгенінең полған. Аннаңар уғаа чахсы піди ирткені. Пу алыптығ нымах чылы амды пасталыбысты, хакас тілін тилідер чӧрім 10 чылға кӧріл парды, ниме, хайди сағынчазар, пу тус аразында же позыбыстың тілін хайраллап поларбыс па, паза ниме идерге кирек полча піске аның ӱчӱн? Полған на кізінің орны пар. Сӧбіреде, тоғыста, школада, пістің позыбыстың орны, ниме идерге кирек хакас тілін хайраллир ӱчӱн. Сірернің постарыңның, я, тоғызы хакас тілін хайраллир ӱчӱн. Ол тоғыс, а сӧбіреде, ӧӧн тоғыс сӧбіреде. Аннаңар аарлығ іҷе-пабаларға айланчыхсам, ууҷаларға, ағаларға, хайзылары пу передачаны кӧрер, пастаңар постаң. Ноға мин пӱӱнгі кӱнде пархаларымнаң, палаларымнаң чоохтаспинчам хакас тілінең? Пала иссе, сирзе ол тілні прай ханына, ол школазар килзе, позы ла чоохтазығар. Ол уйадар пу чоохтазарға, может быть, ну, нимедерге, но ол чоохтазар, аны хайди чоохтирға, тіріг тіл идерге кирек пӱӱнгі кӱнде. А школаларда предмет чіли тіпчем мин, андар айланмаңар предметке чіли. Предмет олған сых парыбысты, пасха хан тілінең чіли сых парыбысты, анаң орыс тіліне кірібісті. А пӱӱнгі кӱнге пос тіл ит палаларды кир кӧніктірерге кирек. Аннаңар андағ минің сағызым. Я, чахсы ізеністең піс пӱӱн пу чоохтазығны тоосчабыс. Алғыс ползын, Анна Антоновна, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн, тоғызыңар тӱзімніг парзын. Анымҷохтар. Анымҷохтар, алғыс.